Журналистсен професси уявӗ Пичет кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи пултаруллӑ ӗҫтешсене чыслаҫҫӗ. Чӑваш наци телевиденин редакторӗ, ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмне тӳрӗ эфирта ертсе пыракан Олеся Русаков та хастар ӗҫӗшӗн право йӗркин хуралӗн наградине тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал-майор йышӑнӑвӗпе Олеся Русаковӑна тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Наградӑна вӑл чӑннипех тивӗҫлӗ. Ӑна патриотизм теми Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен пурнӑҫӗпе шӑпи питӗ ҫывӑх. Пӗлтӗр пирӗн ӗҫтешӗмӗр Ҫурҫӗр Кавказра терроризмпа кӗрешсе паттӑрла вилнӗ Николай Поручикова халалласа чуна тыткӑнлакан фильм хатӗрлесе эфира кӑларчӗ. «Живи и помни» фильм Раҫҫей шайӗнчи темиҫе фестивале хутшӑнса чи сумлӑ наградӑсене тивӗҫрӗ. Пермьри кинофорумра Олеся Русаковӑн паттӑр ентешӗмӗр ҫинчен ӳкернӗ фильмӗ ятарлӑ диплома тивӗҫрӗ. Наградӑна хӑрушсӑрлӑх органӗсен ятарлӑ Альфа ушкӑнӗн командирӗ пулнӑ Геннадий Зайцев генерал хӑй пачӗ. Мускавра иртнӗ журналистсем терроризма хирӗҫ конкурсра каллех унӑн проекчӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ӗҫтешӗмӗре эпир малашне те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр.